شوف، استناو اللي خير منها كل، مش هادي اللي خير منها كل. Attention les enfants، اللي خير منها كل. شوفوا النوم، شوفوا النهار، هذيك la robe اللي حنخرج بها وشعري حنديرو هذاك الكل. انا ما جبت حتى خمار يعني نغطي بيه، وراح نصوروا لبرا في النوادي يا داك النهار. Bon, attends, je continue parce que يا ربي حنا. Voilà البنات، درت كلش وحدي، مازال rouge à lèvres راني هزاتو، دوك نديرو في la voiture. راح لحال خلا. La robe هي تهبل تهبل تهبل. La robe à la base، la robe البنات كانت ضيقه، كانت ضيقه ما تتقفلش، parce que vraiment ضيقه ما تتقفلش خلاص. داروا لي يعني داروا لي زيادة وقعدت سمانه هي عند الخياطه. Finalement la robe تقفلت لي من جهه، باش نوريك بلي la robe تقفلت لي، شينت في نهارين. La fermeture éclair تقفلتها هي. Voilà، الحمد لله يا ربي. درك نروح نعمل rouge à lèvres rouge ومن بعد نحط لكم les photos. En tout cas ها هو المكياج، درته وحدي بالشي اللي عندي. هلا غير هذاك الشي اللي كان، شعري كيف كيف. Voilà. Voilà. Lydia, toi aussi t'es trop beau. Lydia. Oui, ma fille. Donc, je peux pas, je t'ai dit ferme la porte. Voilà. Tiens, s'il te plaît. Je fais ça juste mon rouge à lèvres. الهضرة بلا demande. باش نقول لكم يا البنات راني واش سفريت اليوم، ولا مزيانه كتر خيرك، ها لا مزيانه كتر خيرك. معليش ملاحة، الحمد لله يا ربي. والله ما خورت بال coton-tige، ما خورت عينيا والله. كيما جاي يجي. استنى نحط هذا هكا، نعمل هذا الغوج. دوك الغوج هو اللي يعمل كلش. هي جبت هادي personnalisée، داروها لي من عنابه، نسيت حتى شكون اللي دارتها لي. La robe elle est magnifique. هسه ندير الغوج ونشوف كيف نجي تاع بالغوج. ايه مثال حتى مش محلول الغوج عليه كما في الزيتون. Allez, c'est bon. الطوموبيل تتخلخل، ما لقيتش كيف ندير. لا لا، راح الحال خلاص. لحقوا على ميرين، لحقوا على بالكش على ربع ساعة عم بداو. لا لا، قد ندير فيه بالعقل. لا لا غير المهم النتيجة. كان حاجة في خشمي البنات. يا هاك مشهود كيف قاعدة نعمل في ال rouge à lèvres. بيا بليديا عم بالكم البنات، اول خطره ظهرت لي ما نعرفش ندير rouge à lèvres، ما قدرتش. هاكم شفتوا كيف ندير فيه، مش ما نعرفش. Voilà، المهم les beaux gosses تاعي. شوفوا دودو، شوفوا دودو، هاو ال monsieur aussi جا beau gosse. Ah, à cause des shorts, le marche de mon frère. لازم يشكي à cause de moi, à cause de la tarte. J'ai fait la tarte, la pièce montée, les entrées depuis hier 3 heures du matin, donc franchement j'ai dormi 1 heure Non, de c'est à temps. cause de la robe. Quelle robe? Qu'est-ce qu'elle a, la robe? T'as La vu robe, elle n'a pas comment pris du temps, c'était vite fait. À la dernière minute, oui, il restait 5 minutes, donc il faut que je ferme la robe. Ben oui. راني قلت لكم هذا كله مشني ملاحة. هلا وش هلا وش يجيك؟ اضحك، لعبها يضحك يا Pourquoi رب. tu mets du rouge à lèvres partout? كلش à cause de moi. الحصولي جيت نهبل، je m'en fous، وكل جاي يهبل. درت له ما درت له محطة ما دوك نوريكم، دوك نصور لكم كلش، لكن هذا كله j'ai pas le droit. يلا يا البنات قولوا لجيراننا يجيبوا الزغرتات الليلة يلا يا البنات قولوا لجيران. Voilà, on ne sait pas si on a le droit de partager la mariée. En tout cas, c'est ma belle-sœur. La témoin. Voilà, la témoin, voilà. Moi, je suis venue à la dernière minute. Et la sœur du mari. Voilà, elle est toute belle, ما شاء الله. Donc, je regarde ta robe. Tout le monde est... J'ai des curieux, hein. Elle est belle. Magnifique. C'est bon, ça y est. La mariée, elle est là. Je sais pas si... Elle se montre dans les réseaux, non? Je sais pas. Encore. Je montre de loin. Manu. La famille, voilà. C'est une cousine à mon mari aussi. Appelle ta maman. Maman. Elle est vraiment la mariée, la belle. Viens, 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 viens. Viens, on fait ça. Ma cousine, qu'est-ce qu'elle est belle. Oh, qu'elle est belle. On est belle, hein. Et ma fille, oh là là. يهبلوا كل بال rouge بس غير انا جيت بال blanc. l'Amérique فضلت البنات انا جيت مع الاخر voilà جيت مع الاخر donc لحقت. Rapprochez-vous un peu, on va faire une petite haie d'honneur pour sortir quand même. Vérifiez juste que.